Yaˍkoˆ yawˇ hui 3. A yuˬ a nyiˉ Hkali-zaˬ deuˬ-oˬ, nawˇ ma mehˬ-eu tcuh saˍ laꞈ g'awˬ mya g'aꞈ g'euꞈ-eu maˍ htaꞈ nawˇ ma shiˍ nya-eu loꞈ-ehˉ, mehˬ-eu tcuh saˍ laꞈ deuˬ-aˬ, aˬ chaw na maˍ cheˇ biˇ pehˍ tsuhˇ-awˬ yaˇ hk'aˬ daˇ nehˬ gaˇ yaˇ daꞈ tehꞈ-a. Aˬ duiˇ dawˬ taw loꞈ tiˍ hkehˍ maˍ htaꞈ ni mvuhˇ lehˬ-eu meh. Ehˉ k'awꞈ tsawˇ haˍ tiˍ g'aꞈ na ngehˬ lehˬ htuˇ lehˬ-eu maˍ baw naˇ, byan-eu loꞈ-eu tsawˇ haˍ peuˬ-awˬ. Yawˇ haˇ-eu nuˇ ma g'aw mawˇ dawˬ taw loꞈ-anˇ yawˇ muiˬ hpaˍ-ehˉ g'aꞈ leˇ-eu tsawˇ haˍ peuˬ-eu meh. Aˬ duiˇ-euˬ dawˬ g'o biˇ g'o g'aˇ duˬ meuˬ-anˇ meuˬ kawꞈ dawˬ-awˬ, aˬ duiˇ hk'aˇ biˇ iˉ mawˬ-eu hpaw biˇ iˉ-eu meh. Shaˉ baˬ-oˬ gaˇ kawˆ shaˉ noeˬ haw sheˇ. Shaˉ baˬ-oˬ hk'oˆ huiˍ dui dui-awˬ, g'aꞈ k'a dui dui-eu jaˬ lehˉ neh biˇ baw g'eh-euˬ k'awꞈ, daˇ laˇ la zaˬ tiˍ mvuhˬ neh yeuˬ hpyawˇ nya-awˬ, shaˉ baˬ-oˬ hteh-eu g'aꞈ hk'aˇ biˇ iˉ mawˬ-eu hpaw biˇ iˉ nya-eu meh. Hk'o gaˇ duˇ ni, mehˬ laˇ nyiˉ dui dui k'awꞈ, huiˍ dui dui-eu gaˇ kawˆ deuˬ-anˇ hk'anˬ sehˉ jehˇ nya-eu meh. Huiˍ dui dui-eu a bawˉ suhˍ k'a ma-anˇ miˬ dzaˬ miˬ tzuhꞈ tiˍ tzuhꞈ neh biˇ pui dzaˬ nya gaˇ shaˉ noeˬ haw sheˇ. Mehˬ laˇ miˬ dzaˬ-anˇ duˇ-eu meh. Mehˬ laˇ hk'oˆ-aˬ, aˬ duiˇ-euˬ g'aw mawˇ laꞈ hk'oˆ jaˇ-eu haiˬ-eu miˉ hk'anˬ tiˍ hk'anˬ peuˬ-awˬ. Aˬ duiˇ-euˬ nuˇ ma g'aw mawˇ dawˬ taw loꞈ laꞈ hk'oˆ yawˇ haiˬ jeˬ biˇ byan laˇ-eu meh. Mehˬ laˇ hk'oˆ-aˬ, shiˍ buˉ law ma-anˇ doꞈ loꞈ-eu miˬ dzaˬ yuˇ-awˬ, aˬ duiˇ yawˇ dehꞈ dehꞈ-eu jeˬ dawˬ taw loꞈ-anˇ biˇ pui dzaˬ-eu meh. Tsawˇ haˍ zaˬ jeˬ zaˬ a jiˉ dawˬ taw loꞈ-anˇ la yan nya-eu meh. Bawˇ tsuhˍ jeˬ zaˬ deuˬ, a jiˉ deuˬ, miˇ htaˇ joe joe-ehˉ chan-eu jeˬ zaˬ deuˬ hawˉ-eu, ngaˬ shaˍ ngaˬ deˉ deuˬ-anˇ la yan-awˬ chu geuꞈ nya-eu meh. Ehˉ k'awꞈ tsawˇ haˍ tiˍ g'aꞈ-iˬ mehˬ laˇ maꞈ la yan nya. Mehˬ laˇ maꞈ nyehˬ g'aꞈ nya-eu yawˇ haiˬ jeˬ peuˬ-awˬ, doꞈ tiˍ byan ni anˇ-eu meh. Aˬ da peuˬ-eu Sanˍ hpaˍ Miˬ-yehˉ-euˬ guiˬ lanˬ-anˇ mehˬ laˇ neh aˬ duiˇ ja cheuˬ-eu loꞈ-ehˉ, Miˬ-yehˉ-euˬ a ghehˉ-anˇ duˇ ni beh htaꞈ-euˬ tsawˇ haˍ zaˬ deuˬ-anˇ k'awꞈ, mehˬ laˇ neh aˬ duiˇ yaꞈ hk'ehˇ yaꞈ-eu meh. Guiˬ lanˬ-anˇ ja cheuˬ-eu dawˬ maꞈ ehˉ, yaꞈ hk'ehˇ yaꞈ-eu dawˬ maꞈ ehˉ, hk'aˬ meh mehˬ beuˬ-anˇ neh tehꞈ doˇ laˇ-eu meh. A yuˬ a nyiˉ Hkali-zaˬ deuˬ-oˬ, hk'oˆ loꞈ-ehˉ biˇ g'eh-eu maˍ htaꞈ iˉ cuˬ iˉ bye tiˍ bye-anˇ tehꞈ iˉ cuˬ yaw hkuiˉ hawˉ-eu iˉ cuˬ yaw hk'aˬ maˍ doˇ laˇ. A yuˬ a nyiˉ Hkali-zaˬ deuˬ-oˬ, shiˍ gu a bawˉ saˍ loꞈ aˉ shiˍ maˍ shiˍ le nya. Aˬ ga baw doˇ-anˇ shiˍ gu aˉ shiˍ maˍ shiˍ le nya. Saˍ deuˬ hkuiˉ-eu iˉ cuˬ do duˬ-anˇ iˉ cuˬ yaw hkuiˉ maˍ doˇ laˇ nya. Nawˬ maꞈ laꞈ hk'oˆ chaw ganˉ awˬ shiˍ nya-eu tsawˇ haˍ jawˇ hteˇ loˬ. Muiˬ-eu dehꞈ-eu jawˇ-eu jeˬ laꞈ hk'oˆ maꞈ ehˉ, nuˇ nanˬ nuˇ yuˬ hawˉ-eu nuˇ ganˉ neh mvuhˇ doꞈ shaˉ doꞈ laꞈ-euꞈ muiˬ-eu gaˇ deuˬ laꞈ hk'oˆ maꞈ ehˉ, laꞈ shi chaw ganˉ hk'oˆ biˇ doꞈ laˇ-oˬ. Ehˉ k'awꞈ myaˇ na-eu jeˬ, aˬ chawˬ-anˇ nuˇ ma naˇ-eu jeˬ hawˉ-eu, yawˬ ha-euˬ g'aˇ duˬ tehꞈ shaˉ noeˬ-eu jeˬ, nawˬ maꞈ-euꞈ nuˇ ma laꞈ hk'oˆ anˇ naˇ, laꞈ shi chaw ganˉ anˇ ma leh hk'anˬ sehˉ jehˇ-awˬ, yawˇ htaꞈ yawˇ dawˇ jeˬ-anˇ htaꞈ mvuhˇ banˬ. Hk'oˆ loꞈ-ehˉ g'eh-eu laꞈ shi chaw ganˉ-aˬ, uˍ-anˇ neh doꞈ le-euˬ jeˬ maˍ ngeuˇ-a. Hk'oˆ-aˬ, miˉ htaˍ heu-anˇ taˍ-eu laꞈ shi chaw ganˉ peuˬ-awˬ, guiˬ lanˬ saˍ laˇ-anˇ taˍ-eu jeˬ maˍ ngeuˇ-ehˉ, nehˬ-anˇ taˍ-eu jeˬ peuˬ-eu meh. Myaˇ na-eu jeˬ hawˉ-eu yawˬ ha g'aˇ duˬ tehꞈ shaˉ noeˬ-eu jeˬ hk'a jaˇ gaˇ, maˍ htaˍ maˍ tzuhˇ leˇ-eu jeˬ hawˉ-eu yawˇ haiˬ g'awˬ myaˇ jeˬ jaˇ-eu meh. Ehˉ k'awꞈ uˍ-anˇ neh doꞈ le-euꞈ laꞈ shi chaw ganˉ gaˇ kawˆ yaˇ ehˉ naˇ, yawˇ beh tiˍ jeˬ-aˬ, muiˬ-eu shawˉ-eu jeˬ meh. Hk'oˆ jiˇ naˇ, shaˍ leˇ tzuhˇ leˇ-eu, nuˇ nanˬ nuˇ yuˬ anˇ-eu, bya ceh ni chawˬ chawˬ taˍ-eu heu deuˬ meh. G'awˬ shaˍ gaˬ-eu nuˇ ma tiˍ byan ni anˇ-awˬ, yawˇ muiˬ jeˬ mvuhˇ doꞈ shaˉ doꞈ laꞈ-eu meh. Myaˇ hpyaw huiˍ nyiˉ maˍ chehˇ-eu uˍ taˍ, nuˇ ma laꞈ g'oꞈ maˍ baw-a. Shaˍ leˇ tzuhˇ leˇ ni mvuhˇ-eu tsawˇ haˍ deuˬ neh shaˍ leˇ tzuhˇ leˇ-eu shiˍ yoˬ shehˍ-eu gaˇ, yawˇ htaꞈ yawˇ dawˇ jeˬ yaˇ yehˬ-eu meh.